Үтүө сарсыарданан киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо туруҥ уһуктуҥ сэргэхсийиҥ биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Баҕа санаа аргыстаах, ыра санаа тирэхтээх, кэрэ санаа күүтүүлээх, үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит. Хаҥа ыһылгаттан үөрэ-көтө бүгүҥҥү күҥҥэ эмиэ эһигини көрсөбүт. Ыытааччылар Алексей Лукин уонна Пелагея Буртахова. Бүгүн бэлиэр тохсунньу онус күнэ, бээтинсэ, бэрт кылгас үлэ-үөрэх нэдиэлэтэ түмүктэнэ оҕуста. Онтон үүммүт 2020 сыл сахаларга Билгэ хаан биитэр Билии сыла. Онон дьэ кураанаҕы куолулууру тохтотор, оҥорон таһаарыыны элбэтэр, саҥа технологиялары баһылыыр, үөрэтэр, үөрэнэр, итиэннэ күтэр курдук хаһаастаах, сүрэхтээх, бэлэстээх буоллахпытына эрэ барыта табыллыаҕа, этэҥҥэ буолуоҕа диэн эһээ дьыл этэр. Кириһиэнньэ күнүн аһынааҕар Алексей тымныйыа ду маннык сылаас күннэр туруохтара ду туох диэн билгэлиигин? Мин билгэһи булбатахпын, онтон баҕар кырдьык иһин биир тымныылар түһүөхтээхтэр буолуохтаах диэн. Дии саныыгын да. Ото маннык билгэ баар эбит. Ороһуоспа күн былытырдаҕына сис былыт тохсунньу 14 күнүгэр диэри туруоҕа диэн этэллэр. Онуттан биһиги көрөн билэн иһиэхпит. Салгыы халлаан туругун эһиэхэ тириэрдэбит. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга 15-24 градус тымныы, күнүһүн 15-27 градус тымныйы. Илин эҥэр 19-29, күнүһүн 16-28, соҕуруу улуустарга 10-12, күнүһүн 10-16 градус тымныы буолара күүтүллэр. Бүлүү сүнньүнэн 18-28, күнүһүн 15-22, Өлүөнэ алын тардыытынан 20-30 градус тымныы, күнүһүн 26-27 градус тымныы буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 12-18, күнүһүн 13-16, Халыма Индигир улуустарыгар бу сарсыарда 31 биэһэн, күнүһүн 28-36 градус тымныы. Дьааҥыга 34-37, күнүһүн 24-29, хотугулуу арҕаа улуустарга 19-29, күнүһүн 20-30 градус тымныйыаҕа. Дьокуускай куоракка буһарсыар далта чааска 27 градус тымныыта салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар уларыйа сылдьар хайысхаттан сөкүүндэҕэ 1-4 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн киин куоракка салгын температурата 22-24 градус тымныы. Тохсунньу ыйга Дьокуускай куораппытыгар 22-24 градус тымныы. Тохадыр наһаа үчүгэй таһырдьа хаас курдук күнүс өттүтүгэр сып-сырдык, халлааммыт күп-күөх, киһи эрэ үөрэ-көтө сүргэтэ көтөҕүллүү сылдьар курдук. Ото тускул туга этэр эбитэ буолла бүгүн бээтинсэ буоллаҕына тускул билгэтэ бүгүн хайаан даҕаны тахсар. Аны тэҥэ биһиги санатабыт, аһаҕас эпииргэ үлэлиибит, эһигини кытары бүгүҥҥү кэпсэтэр темабыт маннык. Эһиги дьиэҕэ туруорбут харыйаҕытын хаһан хомуйар былааннааххытый? Сорохтор кэннэрэ Алексей кулун тутар ыйга эбэтэр олох аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэригэр диэри турар буолар үһү. Сорохтор эргэ хаҥа жыл кэнниттэн хомуйан кэбиһэллэр, сорох-сорох хаҥа жыл кэннэ наһаа өр быыллыйан турар диэн ылан кэбиһэллэр эбит. Биллэргэ хомуйарым буолар. Аша түргэнэ. Онон ото күндү көрөөччү эн харыйаҕын дьиэтээҕи химээбит, киэргэппит саҥа дьыллааҕы харыйаҕын хаһан хомуйаҕыный, санааҕын суруйан ыыт. 8 914 279 22 62 нүөмэргэ 8 914 279 22 62 нүөмэргэ. Санааларгытын ититэргитин ыытыҥ, онтон билигин республика сүрүн сылынан болҕойуохха. Үтүө сарсырданан эфиргэ сонуннар студияға Елизавета Васильева. Тохсунньу маҥнайгы күнүттэн үлэлээбэт пенсиялээхтэр төлөбүрдэрэ алта сылай алта бырыһыанынан үрдээтэ. Ол курдук ыйдааҕы пенсия ортотунан 1 004 мөһөөх 4,4 солкуобай үрдүөҕэ. Онон үүммүт сылтан пенсия орто кээмэйэ 21 005 мөһөөх 22 солкуобай 5,4 харчыга тэҥнэһиэҕэ. Санатар буоллахха, билигин Саха сирин үрдүнэн 270 тыһыынча кэриҥэ пенсиялээх баар буоллаҕына, тохсунньуттан үрдэтиллибит пенсияны 138 тыһыынчаттан тахса үлэлээбэт пенсионер ылыаҕа. Маны сэргэ олунньуттан ыйдааҕы харчынан төлөбүр кээмэйэ үрдүөҕэ диэн пенсионнай фонда иһитиннэрэр. Бу тохсунньу бастакы күнтэн пенсия үрдээһинэ буолла үлэлээбэт пенсионердарга. Бу үрдээһин индексация кээмэйэ алта сылай алта бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр. Ол ата холобура бу биһиэхэ республика үрдүнэн ыллаххына орто үрдээһин 1004 мөһө курдук буолар. Бу пенсия түҥэтээһинэ график быһыытынан бу тохсунньу бэһис дьылаттан буолла Дьокуускай куоракка, онтон республикабыт атын куораттарыгар, нэһилиэктэригэр алтыс дьылаттан график быһыытынан түҥэтиллэ турар. Дьокуускайга куорунан ыалдьыбыт киһи ахсаана сэттэ уоҥҥа тиийдэ. Ол иһигэр 20 оҕо баар. Бу туһунан Роспотребнадзор иһитиннэрэр. Ол да буоллар тустаах үлэһиттэр ыарыыны утары охсуһуу үлэтин ситиһиилээхтик ыыталлар, үөскээбит балаһыанньаны хонтуруолга туталлар. Ол курдук поликлиникалар өрөбүл күннэргэ кытта тохтоло суох үлэлээтилэр. Маны тэҥэ быһыы туруорар биригээдэлэр тэриллибиттэрэ. Уопсайа Саҥа дьыл бырааһынньыктарын кэмигэр 304 анча киһиэхэ вакцина биэрбиттэр. Куор туруоҕуттан ыла уопсайа 67 киһи үтүөрдэ. Ол иһигэр 19 оҕо. Степан Макаров аатынан Чурапчы гимназията Тумус кыһа ситиһии оскуолата бырайыак чэрчитинэн улуус сэттис ахсыс кылааһын уолаттарыгар анаан Эр хоһуун диэн кыһыҥҥы оскуоланы үлэлэттэ. Манна тумус туттар эр киһини иитэн таһаарар сыаллаах уол оҕо эр киһи оруолун күүһүрдэн, төрүт үгэстэри сахалыы иитии нөҥүө тиэрдиигэ болҕомтолорун уурдулар. Оҕолору Духуобунас академиятын академига Борис Неустроев Мандар Уус наука билимин хандьыдаата, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет доцена Галина Попова-Санаайа, этнопедагог Дорҕоон Дохсун Варагушин үөрэттилэр. Оҕо бэйэтэ сайдыыга барар суолун бэйэтэ көмөлөһөн талар кыаҕын хитэ туһаммат эбиппит. Үксэ учуутал эппитинэн, педагог эппитинэн, төрөппүт эппитинэн, ото оҕоннук оннун барыахтаах эптэ. Ол гынан баран бэйэтэ талар кыаҕын сэлбэтиэххэ наада. Оҕо миниинитэ аамай бастакы инники туруохтаах өссө мэһэниэхпэр. Өп. Дьэ ону буолаа педагог талаана диэн. Бу оҕо бу талбыт тугун өйдөбүлүн бу холобур мөккүөрүн хайаан даҕаны олоххо киллэрэригэр педагог көмөлөһөн биэриэх. Саха классик суруйааччыта Николай Неустроев «Тиэтэйбит» диэн айымньытыгар олоҕуран уһуллубут киинэ бу ый 15 күнүттэн киин куорат киинэ театрдарыгар тахсыаҕа. Уус-уран киинэни Тэтим айар холбоһук ааспыт сайын устубут. Үлэ сүрүннээн Таатта улууһун Чөркөөҕөр уонна Хадаайы түмэлин балаҕаннаах сирдэригэр барбыт. Онно өрөбөлүүссүйэ иннинээҕи кэми туоһулуур былыргы мал-сал, туттар тэрил баара төһүү буолбут. Киинэ сахалыы тыыннаах кэмиэдьийэ жанрдаах. Хартыынаҕа күпсүүр, кырыымпа, хомус уонна да атын саха музыкальнай инструменнарын тыаһа-ууһа доҕуһуол буолан киирдэ. Уопсайынан элбэх киһи кытынна. Сүүрбэттэн тахса артыыс диэххэ массовкалын туохтуун. Аны маассабытыгар буллааны били үҥкүүһүттэр, ырыаһыттар туохтара барытын буллааны бэйэбит профессиональнай артыыстары булпут. Ол иһин элбэх артыыс кытынна. Мин бэйэм продюсер быһыытынан бу иккис үлэм диэххэ сөп. Бу уон бэһискэ тохсунньу 15 күнүгэр буллаҕына премьералыыбыт. Туох баар Саха кинотеатрыгар, Саха сирин кинотеатрыгар барытыгар премьера буолар. Бүгүн Турция киинигэр Стамбулга олимпийскай чемпион Яшар Догу аатынан көҥүл тустууга норуоттар икки ардыларынааҕы күрэхтэһии ыытыллыаҕа. Манна саха бөҕөстөрө Виктор Рассадин, Ариан Тютрин уонна Петр Константинов кытталлар. Аан дойду кубогын хаһаайыттара Рассадин уонна Тютрин 70 уонна 61 киилэ ыйааһыҥҥа киирсиэхтэрэ. Аан дойду күрэхтэһиитин призера Петр Константинов чэпчэки ыйааһыҥҥа 57 киилэҕэ тустуоҕа. Бүгүн күрэхтэһиини 57 уонна 70 киилэҕэ категорияҕа киирсэр спортсменнар саҕалыахтара, сарсын көбүөргэ 61 киилэҕэ тустааччылар көрсүһүөхтэрэ. Манан сонуммут түмүктэнэр үүммүт күн ситиһиилээх буоллун. Көрсүөххэ диэри. Бидэлээхтэрбитигэр махтанабыт, онон биэриибитин салгыы ыытабыт. Бары билэрбит курдук күн бэҕэһээҥҥиттэн дьэ бу Дьокуускай куоракка 20 үгүс төгүлүн ыытыллар Иникия хардыы научно-практическай конференция республика бар муннугуттан үгүс оҕону муста. Онуоха бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр химическай билим өттүгүнэн салааҕа кытта сылдьар Саяна Андреева, Өлөөн орто оскуолатын сэттис кылаас үөрэнээччитэ. Маны таһынан була зоология билимигэр уонна уопсай биология хайысхаҕа кытта сылдьар Сергей Тимофеев Нам улууһун гимназиятын 11 кылааһын үөрэнээччитэ. Үтүө сарсыарданан. Саяна наһаа үчүгдүк киирэн устуудьуйаны көрөр Бу чиҥнээх курдук эбит, кынан баран маарыннаабат курдук эмин көрөрдөр диэн майгынныыр эбит да. Атын наһаа иһим буотах, но мен НВК-ны көрөргө сарсыарда хэттени биһоҥҥо турабын, аны көрөбүн дьиннээх курдук дии. Аны манна кэлэн баран Атын баайда. Себото чахчы даҕаны инникигэ хардыы диэн дьэ бу улахан республиканскай тэрээһиҥҥэ эһиги кыттаары сылдьаҕыт. Саяна тугунан кыттаҕыный? Мен тугум Аромат родного края диэн тугум темам. Ал духуу туһун туһуннаах. Ээ, духи туһунан. Хата кыргыттарга биһиэхэ чугас буолаары, манна олордохпун олох хыта аҥылыйан наһаа үчүгэй. Араас от хыта барыта кэлэр курдук. Бу бэйэҥ оҥороҕун да? Бэйэм аһаа. Хайдаах? Бу манна туох экстракт бар, эфирный масла бар, особенный душистые бар, вещества. Көрдөрөҕүн да? Композиции бар. Ыттатыахпын. Манан мин духууланыахпын хөптө. Ээ, олох от ыта буолан сылдьар былаам дьон аһа үчүгэйди. Итини хайдах ылаҕаный? Оргутаҕын иин дуо? Экстрактын оргутабын. Аха. Дьэрэ. Араас оттор барыта бааллар да? Аха. Маны оттон идеятын эйиэхэ ким киллэрбитэй бу оту оттон духи оҥорон таһаарар? Учууталбын кытта придумайдаабыппыт темабын. Толкуйдуу толкуйдуу диэбиппит туохтан хайыҥҥыттан толкуйдаабыппыт. Онтон дьэ учууталым духу туһунан кэпсиигин да диэбит, аны мин аа давайте аһаа диэбитим. Аны бу первое полугодие үөрэнээччибин дии, аны духууга дьэ оҥорбутум, дьэ онтон сухой духууга хайааппыт, приступайдаабыппыт. Онно ити Өлөөммүт тоҕо бар дии Онно травалары оҥорбуппут. Өлөөҥҥө трава бар. Например, багульник бар, чабрец бар. Араас от барыта бар буоллаҕа. Ол оттору барытын хомуйаҥҥын, эн сыттарын хомуйан ылаҥҥын бу тутаайдьаҕын. Сөп. Намтан биһиэх. Аха, аны билигин уолаттар биһиги көпсүөх. Чара уолаттар кэпсэтик. Эн Сергей мин билэрбинэн дьэ хотойу үөрэтээдьаҕын. Дьэ кэпсээрэ. Бу ата погадка. Погадка диэн хотой хатаан буһарбатах тирии уонна уҥуох. Бу куртаҕыттан куртаҕа өҕүйэн таһаарбыт. Таһаарбыт. Ону ол ону обработкалаан баран, анализтаан баран бу уҥуохтары хомуйабыт. Ону ол дальше маннык туох определяйдыыбыт ким кимин. В основном улахан аҥаара туох дьабара буолбута аһылыга. Көрүҥ бу бу хотой куртаҕыттан ылыллыбыт дьабарааскылар уҥуохтара. Наһаа интэриэһинэй. Бу Дьокуускай тулан үөрэтэ. Тулга келлем нэлэһигэр баар. Уһанти сыллаахха булбуппут уйатын. Он орнитологтары кытта, мен научный руководителем кытта, онна бу уһанти сыллаахха кытта уже үөрэтэбит. Опсаа хас сыл буолла үөрэппитиҥ? Үс сыл буолбута. Опсаа мен международный аренаға таҕыспытым уже всероссийскайга уонна республиканскайга. Маны таһынан үс улахан ситиһиилэрдээх эбит. Ону бу сылга Россия тиийиэхтээхпин сыл туруорбутум бэйэр. Ону бу блин сотору барыахтаахпыт туоха дальше туоха ааҕа. Төһө долгуйаҕытый маннык бу темаҕытын көмүскүүргүтүгэр, кыттаргытыгар? Наһаа буолбатах. Билэр буоллаххыт. Темаҕытын билэр буоллаххыт. Бэйэ оҥорбуппут ол иһин наһаа маннык долгуйбаппыт. Мен уже опыттаах киһибин, ол иһин наһаа маннык хайаабаппын. Ото бу дьабараттан ураты өссө тугу сиэрибитий? Туох кыра чычаахтары иһир, туох кутуйахтары иһир, туох андаатарын иһир. Вот. Да, наһаа үчүгэйдик. Киһи хадара көрөр олорон оҕолортон киһи киэн туттар. Чахчы даҕаны бу арыйыыны мээнэ киһиттэн оҥорбот. Манна биллэн турар халайааччылар уонна төрөппүттэр эмиэ улахан көмөлөөх буолуохтаахтар. Онон күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, убаастабыллаах төрөппүттэр оҕолоргутун эһиги эмиэ бу курдук эрдэттэн бу хаҥа арыйыылары оҥорорго үөрэтиҥ, такайыҥ диэн ыҥырабыт. Күдьөтө биэ оҕолорбут бэлиэр бэҕэһээ бастыгы тууру аастыгыт. Билигин була тоҕус чаастан эһиэхэ иккис туурбут саҕаланар, онон дьэ кытаатыҥ эһиэхэ үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Билигин биһи кылгас тохтобулга барабыт, ол кэннэ көрсүөхпүт. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. WhatsApp-кытын умнумаҥ, Өссө төгүл үтүө сарсыарданан киэҥ дэлэбэн Сахабыт сирин олохтоохторо бүгүн тохсунньу онус күнэ үлэ үөрэх нэдиэлэтэ түмүктэнэн эрэр. Биһигини кытары бииргэ буоларгытыгар бука баргытыгар махтанабыт. Ото харыйаҕытын хаһан хомуйаҕытый диэҥҥэ манна олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр. Туох диэбиттэри Үтүө киэһэ, үтүө киэһэ, ээ буолуох атыҥҥа бараарыгынным барыстыыкыным. Наһаа элбэх илдьиттэр бааллар. Дорооболоруҥ диэн этэллэр, биһиги Уус Алдан улууһугар харыйабытын олунньуга дылы туруорабыт диэбиттэр. Өссө биирээҕим миэнэ үһүс сылын турар ыһыаҕы барытын көссөр гирляндалар эмиэ ас-таҥас көрдөөбөттөр миэхэ куруук саҥа дьыл. Дьэ курдук санааларгытын ыыта турун биһи WhatsApp нөмербитигэр онтон дьэ билигин эһиэхэ анаан тускул билгэтэ. Ытыктабыллаах телевизоры көрөөччүлэр, үтүө сарсыарданан. Билии төрдө Билгэ хаан сыла үүммүтүнэн уонна Таҥха хаан ыйынан эҕэрдэ буоллун. Тохсунньу ый сэттэ күнэ Ороһуспа таҥара күн. Бу күн Үргэл ый үрдүнэн ааста. Онон угут сайын, уйгу быйаҥ сайын кэлэр диэн сылыктыыбын. Билигин тохсунньу ый 11 күнүттэн сэтинньи ый 16 күнүгэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыаххайыҥ. Эһигини кытта тускул. Дьэ, билигин халлааммыт сир аайы бу улахан сис былыт кэлэн сылыйан турар. Ол курдук киин улуустарга бу күннэргэ түүҥҥэ өттүгэр сүүрбэ 7 сүүрбэ градус, күнүһүн 21 23 градус, онтон кэлэр сэрэтэ чэппиэрдиги түүҥҥэ өттүгэр 30-33, ол гынан күнүскү өттүгэр эмиэ сылаас 27 26 градус буолуоҕа. Бүлүү эҥэр улуустар. Бүлүү эҥэр улуустарга билигин күнүскү өттүгэр 13-16 градус тымныы, онтон түүҥҥү өттүгэр 26-16 градус, онтон күнүһүн кэлэр сэрэдэ уонна чэппиэрдиги күнүһүн 23-31, онтон түүнү 24-34 градус буолуоҕа. Соҕуруулар хаалуустарга. Соҕуруулар хаалуустарга билигин күнүскү өттүгэр 14-13 градус тымныы, Онтон түүнүн 19-15 градус тымныы, онтон кэлэр сэрэдэ уонна чэппиэрдики түүҥҥү өттүгэр 19-18, күнүһүн 13-12 градус тымныы буолар. Аны Өймөкөөн диги. Өймөкөөн ата саамай тымныы полюс буолар. Мана түүҥҥү өттүгэр билигин 4-13, 4 градус турар, то күнүһүн 37-34 градус. Ол гынан баран кэлэр нэдиэлэ сэрэдэ уонна чэппиэрдики түүҥҥү өттүгэр 4-1, 34 градус буолар, күнүскүтүн 33, 30 градус. Урукку ыһылларга тэҥнээтэххинэ быдан быйылгы сыл сымнаҕас буолла. Аны Дьааҥы улуустарбытыгар. Дьааҥы улуустарга быйыл эмиэ Реханскай дик улахан биэн 6 градус буолар илик. Ол курдук холобура түүҥҥү өттүгэр 36-39 буолар. Онто күнүһүн 35-38 градус, онто кэлэр сэрэдэ сэпиэрдиги эмиэ түүҥҥү өттүгэр 39-37, күнүһүн 31-36 градус буолар. Онон билигин оттон бу сис былыттар сүрдээҕин тайаан сыталлар Саха сиринэн. Ол курдук холобур билигин бу Индигир Халыма өттүгэр эмиэ сылаас турар диэтиэххэ наада. Түүҥҥү өттүгэр 36-37 градус тымныы, күнү 35-30 градус тымныы. Онтон кэлэр сэрдэ шэппир диэки эмиэ 33-31 түүнүн, күнүһүн 30, 27 градус тымныы буолуоҕа. Аны Арҕаа Арктика улуустарыгар эмиэ билигин даҕаны оттон хотугу түүн уһуу турар, кэлэ турар. Ол иһин хабыс хараҥа. Ол гынан баран температуран манна сүүрбэҕис 34 градус сылаас, күнүһүн 27 30 градус тымныы, онто кэлэр сэрдэ шэппиэрдиги тиксиигэ түүнүн 25 30 градус тымныы, күнүһүн 26 27 градус тымныы буолуоҕа. Саргылаах саҥа дьыл үүммүтүнэн Айыыккыт суола арылыннын, иэйэхсиккит суола тэлэлиннин, аҕыс айыыһыттаргыт аргыстастыннар, сэттэ иэйэхситтэргит эҥэрдэстиннэр, күнтэн быаҕатын төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул! Арааската Чурапчыга халаас күннэр тураллар быһылаах тускул бэргэһэтэ хоттурар Онон арааската халлааммыт биллэн турарыттан Сис былыт бэҕэ кэлэн турар диэтэ. Оннук быһылаах арааската. Манна өссө ханааларын үллэстэн ыыталлар. Быйыл Ороһуоспа тымныыта түспэтэ, онон сайына тымныы, сир аһа кэмчи буолуо дииллэр кырдьаҕастар диэн манна ханааларын үллэстэллэр. Буолуон сөп, иннигэ истибитим мин эмиэ. Аха. Дорооболоруҥ тускулу көрөр наһаа үчүгэй диэн манна ыыталлар. Дорооболоруҥ мин харыйабын тохсунньу 15 чыһылатыгар хомуйабын, эргэ саҥа дьыл кэнниттэн дииллэр. Мин бастакы январьга төттөрү хомуйбутум. Уол уол ото моҕотой түргэн тарҕан туттуунан диэн маннаттан ханааларын ыыталлар аха. Дьэ бу курдук ыыталларыҥ оттон билигин эһиэхэ ханан бэлэмнээбит тэттик сонуннарбытын билиһиннэрэбит. Тохсунньу тохсус күннэриттэн 11 күннэригэр диэри инникигэ хардыы эдэр чинчийээччилэр конференциялара ыытыллар. Манна 34 оройуонтан 1364 үөрэнээччи кыттара биллэр. Николай Неустроев тиэтэйбит комедията киинэ буолан тахсыаҕа. Михаил Рожин «Новая звезда» ырыа конкурһугар полуфиналга таҕыста. Арчы дьиэтигэр таҥха күннэрэ тохсунньу ый уон бэһис күнүттэн саҕаланыахтара. Дьиэ кыылын тутар дьоҥҥо аналлаах кэккэ уларыйыылар киирдилэр. Онкология кииннэрин уонна диспансердарын тутууга диэн Саха сиригэр 4 миллиард солкуобай көрүллүөҕэ. Бу сылга АЛРОСА бөдөҥ алмааһы атыылыыр 34-үс аан дойдутааҕы аукциону тэрийэн ыытыаҕа. Саха тустууктара Стамбул куоракка аан дойдутааҕы турнирга кыттыахтара. Айаал Лазарев олимпийскай путевка иһин Кыргызстаҥҥа буолуохтаах чемпионакка кыттыаҕа. Хани диэн Нерюнгри бөһүөлэгэр саҥа амбулатория арыллыаҕа. Саҥа сыл маҥнайгы күнүгэр 18 оҕо күн сирин көрдө, тоҕус кыыс, тоҕуһа уол. Алдаҥҥа хаартан замок оҥорбуттар. Ааспыт сылга Саха сиригэр 9 тыһыынчаттан тахса ыал материальнай өйөбүлү ылла. Куорунан ыалдьыбыт киһи ахсаана сэттэ уоҥҥа тиийдэ. Дьокуускайга ретро-массыыналар музейа аһылынна. Саха сирин хамаандата хоккейга боруонса мэтээли ылла. Сахалар Харбиҥҥа буолбут хаар уонна муус оҥоһуктар бэстибээллэригэр кыайдылар. Биэриибитин салгыы ыытабыт. Бүгүн эмиэ бэрт интэриэһинэй ыалдьыттаах олоробут. Ол курдук дьэ Чыпчаал киинэ бириэмийэтин уус-уран бастыҥ уус-уран киинэ киинэ кыайыылааҕа кэлэн олорор Любовь Борисова Мин үрдүбэр күн хаһан да киирбэт киинэ режиссера. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан кыайыыгынан басытан туран истинник эҕэрдэлиибит уонна бу киинэни биир бэйэм көрбүтүм уонна олох наһаа да миэхэ хайдара чугастык киирбитэ. Киһини эмиэ даҕаны токкуйдатар, эмиэ даҕаны киһи ханнык эрэ кэмнэргэ ытамньыйан ылыах кэмнэрэ да тиийэн кэлэллэр. Это бу киинэ чахчы даҕаны бу бастыҥ уус-уран киинэ аатын ылбыта оттон мин саныахпар олох туох диэн этэллэрий? Чахчы. Чахчы. Дьиҥ буолла. Аха, тоҕоостоох буолан биэрдэ. Бу чыпчаал бириэмийэ хайдах ааста, туох анаалар хааллыларый? Бу саҥа дьыл бүтүүт буолан даҕаны буолбута. Хүрбэһэттис чыһылааҕа буолбута. Ахсынньы хүрбэһэтти күнүгэр Союз кинематографистов тэрийэн ыыппыта. Хайдара соһуччу баата. Либар бырааһынньык булаары аймаҕан кэмигэр буолаары турар кэмигэр тэрээһин иин буол турарын хайдаҕара билбэххэ хаалбыппыт. Дьоммут үллиэҕэ сылдьаллар эбит, оннук кэлэн баран арай бырааһынньык буолла. Ишеби баатык ааспыта, киинэлэр баа муһуннубут уонна сыл түмүктээһинэ буолла диэн бэлиэтээн көрдүбүт. Бэйэбитигэр бырааһынньык оҥоһуннубут диэн. Искитигэр эрэммиккит тукайыахпыт диэн. Отто эрэнии, конечно, баар буолла. Мен хайдар биир бэйэм хэрэйэр курдук этим, тугу эрэ кинилэр ылыахтара диэн. Уопсай бырааһынньык буоллаҕа дии. Такыбыт кииннэр бары билиэтиннилэр. Лиһин хайдар оны бу наһаа үчүгэй туох статуэтка оҥоһуллубут. Уопсайынан бэйэ-бэйэбитин көрсүһэн, хайдар маннык эҕэрдэлэһэн, үчүгэй бэйэтэрээһин буолла. Сотовай арыйа баттаатым даҕаны сотору-сотору бу эһи киинэҕэ мин үрдүбэр күн хаһан да киирбэт. Ханна эрэ баран кыайбыт үһү, тугу эрэ ылбыттар үһү диэн наһаа элбэхтэ кэлбитэ. Кэлин үөрэнэн да барбытым диэбит курдук сөп. Дьэ бу кыайыыларгыт туһунан сиһилии кэпсииргит буолар. Ааспыт сыл эһиэхэ олох элбэх кыайыыны аҕалла быһалаах. Хыл хаҕалныаҕыттан элбэх паай сир дойдуну кэрийдим. Россия да иһинэн таһынан даҕаны бу апрельга Московский кинофестивальга премьера ылыахпытыттан ыла бу хыл түмүктэнэр дылы онно-манна ыһыртымаҕан. Хотунна оруннан дьэ. Хамый ырааппыта диэн Канадаҕа, Австралияҕа кытта тиийэ ыһыртым. Ты. Онтаһынан Европаҕа, Германияҕа, Шанхайга барытыгар дьон сэҥээрэр, өйдүүр. Хаҕылыы көдөр буоллахпыт текст субтитрдаах. Ол таһынан бары өйдүүллэр, бары тыыллар, оны кэлэн махтаналлар. Дьиктибит. Бу саха киинэтин бары өйдүүллэрэ. Сценарийын ким хоруйбутай? По мотивам диэн. Николай Лугунов сэһэнигэр таастым олоҕуран, гынан баран бэйэм хоруйбутум. Бэйэбэр бэйэм диэкин. Ол иһин иһин боростуой этэ. Биир туох биир толкуйтан сыалласнай буолан таҕыстаҕа дьэ. Монтааһын эми бэйэм оҥорбутум ол иһин үлэлииргэ чэпчэки этэ. Ол аата режиссер барытын бэйэтэ ылыстаҕына хаачыстыбалаах бородууктаххар диэн буолар дуу? Хылаалаах гынан баран никтиэх хаһып ыһыллыбат буоллаҕа дьэ. Ата атыннык үлэлиир дьоннор эмиэ бааллар ким хайдах үөрэммитинэн. Оттон дьэ бу үүммүт сылга дьэ тугу кэтэһэҕиний? Бу билигин бу саха Оскарын тутан олорор киһи оттон өссө элбэх эппиэтинэскэ эппиэтинэс сүктэлиир буолар. Эппиэтинэс аха. Бу былырыҥҥы ситиһии барыта улахан эппиэтинэс буолан ханны бар олорунан кэбистик. Ол иһин хаҥы проект хаҕалыахпын наада, олорон хаалбаккын. Он иккис синдром второго проекта диэн бар. Иккис бастакы проегиҥ шей буола, иккис проегиҥ онноор мөлтөх буолар диэн хайыылар, баҕалыылар. Оннук буолумбатын эрэ гына диэкинник үллиэхпин наада. Ата туоме токкуйдар бааллар да билигин. Туох былаан баар? Билигин опуска сылдьабын. Опуската таххан баран аһаҥы проект тугара хаҕалыахпын наада. Пока көрдүү сылдьабын идея. Ити киинэлэри аан дойдуга титаһаары төһө чэпчэкини ыарахаттардааҕа була? Тими туспа үлэ. Продюсердар үлэлэрэ. Аха. Сардаана Савина диэн продвижение дьарыктанар продюсербыт. Бу киинэнэн эми бээтэ дьарыктаммыта. Чэчинник туспа эйгэ, туспа идэ, билсии, төһөннөн элбэх фестивальна сылдьаҕын да, оччонон элбэх киһини билэҕин бу. Оны хылтан алай кытта туруоххун наада, оччоҕун сах киинтэ диэн истэн билэллэр, ыҥыра тураллар. Ол иһин ити өр сылларга бар барбыт үлэ туга буолар. Өссө төгүл кыайыгынан эҕэрдэлиибит уонна эйигиттэн өссө хаҥа онун киинэлэр эмиэ кэтэһэ, долгуйа кэтэһэ хаалабыт. Онно киинэ таҕыстаҕына эмиэ хайаан даҕаны хаҥа күҥҥэ эйигин ыҥырыахпыт. Күндү көрөөччүлэр, биһиги билигин өссө биир кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн эһигини кытта көрсүөхпүт. WhatsApp нүөмэргэ эһиги илдьиттэргитин ыытар, ыытаргытын умнумаҥ. Билигин реклама. Бу кэмҥэ чэйдии олорор көрөөччүлэрбитигэр минньигэстик аһааҥ диэбит аһыыр аскыт иҥэмтиэлээх уонна тотоойу буоллун. Оннугутун сэтинньи ыйа таҥха ыйа диэн этэллэр киһи эрэбиэйдэнэн көрөр, бэйэтин тыктанан көрөр тохсунньу ый бырастыыкынан этинньи буолан. Дьэ, Алексей бэйэҕин хаһан эбит эрэбиэйдэнэн көрбүтүҥ да? Ото биһи эдэр оҕо дьаммыт оннук хайыр холонор этибит. Билигин кыдьаҕаскын да. Билигин оннугуна олох үлэһийбэппин холоро ааспыкка туохха кумаахы матын көрбүппүт. Онно Номнуо да. Онно били ууга саахар, туус, биэлэр кутан билэр. Ото барытын билэр эбиккин. Ото дьон дьон хаамай боростойдук гынары күлүк көрөөһүн буолар онно ити кинигэннэн били ханнык эргитэн бараннар ыыталлар эбит дии. Онтон хин киһиттэн хэрибиэдэнэригэр хэрэхтээх буолуохтаах дии саныыбын. Дии? Инни диэбиттэрэ. Сахаларга тохсунньу ый таҥха ыйынан биллэр. Ороһуоспа күннэриттэн саҕалаан тохсунньу 19 күнүгэр диэри сахалар билгэ билгэлииллэр, таҥха таҥхалыыллар. Онтон аныгы нэһилиэнньэ бу күннэри төһө тутуһар эбитий, төһө билгэлиир, таҥхалыыр, таайтарар эбитий? Ана биирдэ тэрэккэ үрдэ дьибитим. Аха. Аны төһө тулдай оччолорго? Аа, ох, вообще туолбатаҕа. Отоҕу оонньуур этибит, таҥха оонньууларын билигин ох. Улаханнык оттон итэҕэйбэппин. Баар куорат олохтоохторо буолан буолуох. Наһаа итэҕэйэ сатаабаппын. Ото итэҕэйбэппин диэхпин. Бүлүө үүрдэллэр этэ. Ол бүлүө үүрдэргэ булаана биһиги ким эрэ Хайаан да хүүрэр диэн буолбатах. Биир эмэ киһи сүүрдэр киһи баар буолан онно хүүрдэр этибит. Төһө таайтарыылаах эбитий, төһө туолар эбитий, билин санаанаххына? Э, то оскуола үһүн наар үөрэҕин туһунан хайа уол хайа кыыһа бүлүүнүн иҥин туһунан ыйыталаһар булан билин оннук буолбатах. Кумааҕын уматан баран күлүгүн көрөҕүн. 12 желание эрэ уруйбутум, уонна сыттык анныгар уурбутум. Онтон түөрдү таһаарбытым. Бүттэ уонна. Ити хаһыс сыллаах? Ити баллаана алтаттан хэттээ дуу. Төһө туоларый? Маны сыл аайы оҥороҕун дуу? Аха, туолар. Обычно аҥаара туолааччы. Онтон дьон элбэхтэ истээччибин били кыргыттар дьүөгэлиилэр им буолан кэпсэ олордоххуна били гадалкаларга ола битэр хэрэбиэдьиттэргэ көрбүөччүлэргэ дьон наһаа сылдьар эбит онно инникилэрин ыыталлар бу мин маннык олохпор салгыы бардахпына хайдыы баар буолар дуу суох дуу үлэбэр тахсыы таһаары эбэтэр бу мин хэптээх киһини кытта олоробун дуу суох дуу диэн инник элбэҕи олус элбэҕи ыйыталлар эбит сөп онон инниктэргэ хайдах ыһыннаҕына олох били гадалкалар ыгааннар иэн хааннар кэлэ сылдьыбыттара били покажи руку Вот итиннэ итиннэ киһи оттон араастаан саныан сөп тоҕо диэтэргин оттон биир үксүн билигин кэрэҥ сүрдээҕин долгуйар буолуохтаах онон. Дьэ билбэтим. Мин иниктэртэн куттанабын ахадара киһи үчүгэйин ылан кэбиһиэх курдуктар ол иһин иниктэргэ дьаһатаабаппын. Манна илдьит баар били харыйабыт туһунан ыйытыппытыгар мен харыйалаах штор ылбытым онон ыһыаҕы көрсөр ханаалаахпын диэбиттэр. Хата били устубаттар. Билигин чахчы инник наһаа элбэхчи. Наһаа элбэхтэр. Сеп, илдьиттэргитин ыытыҥ, онтон дьэ киһи хопсанын кыра да наада һэ. Оннук ээ. Ону олора бу кэргэниҥ, оҕолоруҥ үөрбүт харахтара, итии үттээх чэйиҥ, сарсыарда күнү көрсөрүҥ дии. Аха, оттон маннык диэн этэллэр дии. Дьол диэн бу ыалай олох диэн буолбатах. Дьол диэн бу биир түгэн. Холобур, мин дьоллоохпун билигин эйигинниин бу ыыта турарбар уонна көрөөччүлэри кытары бииргэ сарсыарда буоларбытыттан дьол диэн кылгас түгэнтэн турар. Ол аата дьол уонна үлэ диэн биир эйгэ буолаллар. Онуоха дьэ билигин салгыы Ньурба улууһун Хорула нэһилиэгин биир долбор хотунугар айанныахха. Васильевтар дьиэ кэргэн Хорулуга 1984 сыллаахха көһөн кэлбиттэрэ. Оччолорго эдэр дьон дьиэ-уот туттан, оҕо-уруу төрөтөн, тыа ыалын сиэринэн хороҕор муостааҕы ииттэн олорбуттара. Билигин кыргыттар бары улаатан, омук анала буолан республика араас муннуктарынан тарҕаспыттара. Оттон Валентина Васильевна эбээ сиэринэн иистэнэн тымныы киэһэлэри истиҥник атаарар. Дьиэтэ өрүү ичигэс, дьыл түөрт кэмин устата сылаас уу кэлэ турар. Ол курдук былырыын өр сылларга күүппүт ыра санаата туолан, үөрүүтэ үгүс. Благоустройство киирдэ. Киллэттэрдим, оҥоттордум оҕолорум көмөлөрүнэн. Үчүгэй отопление киирэн абыранныбыт. Курулаас. Төһөлөөх эрэ биһикки уйуохха сөп, сынньалаҥ. Куорат олоҕуттан туох турат? Куорат олоҕуттан туох турата таһылах. Диэххэ сөп. Төһө да хирие благоустройствоны олоруохха сөп эбит. Диэн Уонна бу итии тымныы Тымныы баллара. Э, итии буолаллара тымныы. Онно уйомкостаах биһоннах. Самаан массыына төһө баҕартан уһуйтараҕын курдаан эр өйүүгүн эр. Оҕолорун көрөрдөхтөрүнэ алты кыстыҥ элбэх буолуо илиннэн уйдаан дии. Ынырык үлэ буоллаҕа дьолһоон. Истренер массыына өссө хайыылын илииннэн ууйан таҥас боҕуһу уйан. Өтүктээ. Валентина Васильевна саһаанныыр, оһох оттор, уу куттарар, ону таһар, тоҕор туһунан аны толкуйдаабат. Киэһэ ахсын алта кыыһын кытта телефонунан ирэ-хоро кэпсэтэр, сүбэлиир, иистэнэр. Биһиги оҕолорбутун, кыргыттарбытын кыраларыттан үлэ үөрэппиппит. Кыраһастарыттан. Уу баһаллар этэ бадыкаачкаттан мас хайыталлар, мас кыстыыллар, хотоҥҥо иин барытыгар сылдьааччы. Дьиэбит ыстаҕастар. Онон ото ыал буоланнар буоланнар ото бэйэлэрэ туһалаах онтулара. Бу курдук Хорула биирдиилээн ыала ититиини киллэрэн, тымныы кыһыны сылаастык туоруур, тыын боппуруоһу чэпчэкитик быһаарар кыахтаннылар. Запистанар бутта. Биирибит салҕанан барар. Онтон билиҥҥи үйэҕэ билиҥҥи үйэҕэ уопсайынан бэйэ дьыалатын тэринии олох ирдэбилэ буолла. Онуоха дьэ бу туһунан биһиэхэ санааларын үллэстэ, билиһиннэрэ кэллилэр. Дмитрий Миронов, Саха Республикатын бизнес-инкубатор тэрилтэ менеджерэ, уонна Кэскил Прудецкай, Саха Республикатын бизнес-инкубатор тэрилтэ резидиэнэ урбаанньыт үтүө сарсыарданан. Сарданан. Отон чахчы даҕаны билигин бэйэ дьыалатын тэринии хаамай-хаамай билиҥҥи кэмҥэ тоҕоостоох кэм буолар. Ото бу бэйэҕит тугунан дьарыктанаҕытый бастаан онтон хаҕалыахха. Мин бизнес-инкубаторга менеджерынан үлэлиибин. Бизнес-инкубатор диэн Саха Республикатын урбааҥҥа, эргиэҥҥэ уонна туризмҥа министерствотын тэрилтэтэ буолар. Бизнес-инкубатор икки сүрүн оруоллаах. Бастакы оруола буоллаҕына саҥа саҕалаабыт урбаанньыттарга чэпчэки сыанаҕа кабинеттары арендаҕа биэрэр. Ону таһынан кинилэргэ кинилэр проекттарын сайыннарарга күүс-көмө буолан арыаллаан сопровождайдаан сайыннарарга көмө буолар. Хатын хаан интэриэһинэйбит. Ол аата бу мин хаҥа дьыаларын аарыкынар буоллахпына бу бизнес инкубаторга бардахпына миэхэ ыйан кэрдэн көмөлөһөн биэрэллэр. Биһиэхэ улаана резидент буолар наадаттан конкурснай нөҥүө, конкурснай талааһын нөҥүө ааһыллар. Ээ, конкурс ааһыахпын хайаан да наада. Конкурс ааһыаххын наада. Саҥа салаабыт урбаанньыт заявка толорон, бизнес-план оҥорон туттаран наада. Биһиэхэ билим буолана түөрт кабинет конкурса буолутар, 14-тэн 4 квадратный метрга диэри. Заявкалары тохсунньу хөрбэһэс чыгытыгар диэри ылынабыт. Ото кэскил де бу резидент булаан де. Де манна хайдах кэлбиккини, туох санаалааххын уонна уопсанан тугунан дьарыктанаҕыный? Мин буолла бизнес-инкубаторга бу ааспыт сыл апрель ыйтан киирбитим. Онно ити эппиттэрин курдук конкурска кыттан бизнес-план суруйан 120 квадраттаах хоско билигин арендалаан турабын. Онно улаан биһиэхэ билигин ити турбут кэммэр сүрдээх элбэх көмө көрдөрүлүннэ. Көмө көмө буолбулайа. Көмөлөһөллөр. Көмөлөһөллөр. Туох баар ыйы кэрдии, суол ис ханан баарын бартын ыйан кэрдэн биэрэллэрэ. Онно өссө Министерство финансов финанс хаччытын эмиэ көмөлөспүтэ кыратык. Чуолаан тугунан дьарыктанаҕыный? Мин дьарыгым диэн туох оонньуур оҥороон, остуол оонньуурдан оҥороон. Хыл курдук дьарыктанным. Билим буллар авторскай оонньууларбын баҕалан көрдөрө турабын. Кэпсээрэ. Сахан диэн мас оонньуур бар, остуолга оонньонор. Хатан аһа хахалыы курдук эбит. Сахалыы, коробкалаах бэйэтэ Маны буллаҕына Ина хайдах оонньуубутуй? Оонньууру боростуой бу маны палканан анньан таһааран иһэн биирдии маһы маннык. Ол маһын аҕайаатаҕына бу киһини аллараа түһэн иһэр буоллаҕа. Сыалын диэн киһини суулларар уохтаах. Бу киһини ууллар бу киһи хотторор. Э хаста була оонньуохха сөп Хаста оонньуохха. Уонна иккис оонньуумун була бу туох игр дыгына диэн быйыл эмиэ ити таххыбыт саҥа оонньуу. Бэйэм айбыт оонньуу. Ити били тэлгэнэн турар онон. Тэлгэнэн настольный маннык кубигынан быраҕан фишкалардаах фишкалардаах. Бу маннык толкуйдар не хайдах кэлэллэрий? Опсайынан урбаанньык буолар билиҥҥи үйэҕэ Төһө табыгастааҕый? Онтон мин бастаан буллаҕына урбаанньык буолар иликпинэ туох дьиэбэр олорон дьарыктаннаам дии, хобби курдук. Онтон хоббим бу маннык туохпар кулуйааллаҕай дьарыкпар. Бу мастарынан эн бартын бэйэҥ оҥороҕун да бэйэҥ илиигинэн. Ээ. Бу лазерный станоктаахпыт аны быһар, онно маһын тэрбиибит хайыыллаа. Аты Дмитрий, билиҥҥи үйэҕэ уопсайынан кырдьык бу урбаан буларга төһө уустуктар баалларый? Хас биирдии билин мин көрдөхпүнэ тугунан эрэ дьарыктанар гыннаххына барыта баар курдук дьыбатта. Онто нолуок төлөөһүнэ, гинити чахчы аренда, индиэн хадарын ыарахан курдук. Оттон мин санаабар урбаан санааҕыт, идеяҕыт табылыннын гына эһиги дьоҥҥо туох эрэ туһалаах, атыттартан туох эрэ уратылаах, уратылаах туох эрэ онно эбэҕэр эбэһээт урбаанньыт өттүнэн туох эрэ барыстаах буолуон наада. Оччоҕуна барыта маннык табыллан иһэр. Аны киһи маннык куттанар дьише тугу эрэ арыныаҥ дии. Ол кэнтэн барыта үчүгэй баадык баран иһэр, атыылаһаллар, гыналлар. Онтон хаһан эбит туох эрэ тохтоон холобур маннык туохха үлэлиир буоллахха иһин эрэмньилээх буллааҕыҥ диэбит да бile хамнаһыҥ бюджекка киһи эрим хамнаһыҥ били кэлэр игин тэһэддьэ маннык диэн. Онтон онно буола бэйэҥ тускар барыта үлэлиигин буоллаҕа дии. Барыта сарсыардаттан турарыҥ, кынарыҥ барыта бэйэҥ тускар. Биирдэ эмит киһи иһин биир ханаан алара бу арай бу тохтоон хааллан оччо мен хантан хамнастанамны хайдах диэн токкуйдар эмиэ киирэллэрэ буолуо. Манна Аха, чэрэ. Инник ханаалар бу миэхэ билин киирэ иликтэр диэххэ наада. Киирэхтэрэ да хуоҕа дии. Киирэхтэрин баҕарбаппын буллаайа. Киһи урбаанньыт буоларыгар холобура туох бэйэтин туга ис туруга, ханаата Күстээх ханаалаах. Күстээх ханаалаах Үлэһит буолуохтаах, кини туохтан толлубакка, иннин хоту баран иһиэхтээх. Уонна постоянно туохха өрөбүл диэн оһох үлүөхтээх. Бэйэтин били хаҕалыыр хаҕалааһын буолла миэнэ дьэ били. Онно биир да күн өрөөбөккө уһуннук хасыаттан хара киһиҥҥэ ылыйа курдук үлэлээн уонна куруутун үлэҕин токкуйдуохтааххын. Оннук искиттэн барытын такка турар буолла киһи хайаабат. Ол туһун санаабат. Ото бу хаҥа хаҕалааччыларга эһи урбаан буола иликтэргэ лекция курдук үлэлэтии Биһи бизнес инкубаторга ыллаҕына анаан семинардары, мастер-класстары ыытабыт, тэрийэбит. Араас темаларга мастерская проектов диэн ааттаах билигин ыйга иккитэ-үстэ араас мастер-класстары ыытабыт. Атын-атын анаан темаларынан дьону үлэҕэ ылыы туһунан, государственнай закупкаларга кыттыы туһунан инник араас кылгас темаларга кэпсээһиннэр буолаллар. Геви хата бизнестен дьарыктанар бутту. Да, тугунан дьарыктанабытый. Оттон баһассарда кэлэн хадара бартын сиһилии кэсээбиккитигэр махтанабыт. Чахчы даҕаны оттон билигин иннигэ ойууллар дии, судаарыстыба да өйүүр дии, бэйэ дьыаланан дьарыктаныы олох инники миэстэҕэ туруохтаах диэн. Онон эһиэхэ ситиһиини баҕарабыт уонна быһассарда бириэмэ булан кэлбиккитигэр эһиэхэ махтанабыт. Күндү көрөөччүлэр билигин биһиги өссө биир кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн дьэ өссө интэриэһинэй ыалдьыттар бааллар. Онон дьэ WhatsApp ичиттэргитин ыытыҥ 8914 279 22 62 нүмергэ кэтэһэбит. Үүмүт сыл дойду үрдүнэн Улуу Кыайыы 75 сылыгар ананар буолла. Онуоха биһиги көрөөччүлэрбитигэр санатабыт, биһиги биэриибит эһиэхэ анаан эмиэ бэрт интэриэһинэй аахсыйаны ыытар. Ол курдук, эһиги эбэлэргит, эһэлэргит бу сэрии толоонуттан суруйсубут суруктара баар буоллаҕына, биһиэхэ эрэдээксийэҕэ эбэтэр бу электроннай почтаҕа суруйан ыытыҥ. Биһиги онон бэрт интэриэһинэй биэриилэри оҥортуохпут. Оннук. Ото манна Илдьиттэр кэлэллэр эбит, ити оонньуурдары хантан атыылаһыахха сөбүй диэбиттэрин ыйыппатахпыт дии. То биллэхпитинэ хайаан да тириэрдиэхпит. Наһаа үчүгдүк хата токкуйданан оҥороллор эбит дииллэр. Уонна оттон үтүө күнүнэн ити оонньуута патыаннаах дуо атын дьон ылан мин айбытын диэн хөптии диэн манна эмиэ ыйыталлар. Хата ити оонньуурдар токкуйдаабыттара буолуо. Баарсыбыттара буолуо. Сэ биирибитин салгыы ыытабыт. Тэнээр буппут курдук быйыл Улуу Кыайыы 75 сыла. Онуоха билигин буллаана интэриэһин ыалдьыттары кытта билсиэхпит ини өссө төгүл халлаан туругун билсиэх. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда киин улуустарга 15-24, күнүһүн 15-27 градус тымныйыаҕа. Илин эҥэр 19-29, күнүһүн 16-28, соҕуруу улуустарга 10-12, күнүһүн 10-16. Бүлүү сүнньүнэн 18-28, күнүһүн 15-22 градус тымныйыаҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан буһарсыарда 20-30, күнүһүн 26-27 градус тымныы буолара күүтүллэр. Арҕаа улуустарга 12-18, күнүһүн 13-16 градус тымныйыаҕа. Халыма-Индигир улуустарыгар 31 биэһан, күнүһүн 28-36 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьааҥы улуустарыгар 34-37, күнүһүн 24-29 градус тымныы, хотугулуу арҕаа улуустарга 19-29, күнүһүн 20-30 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куоракка бу сарсыарда 6 чааска 27 градус тымныы, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар уларыйа сылдьар хайысхаттан сөкүүндэҕэ 1-4 миэтэ түргэннээх тыалырыа, күнүһүн салгын температурата 22, 24 градус тымныы буолуоҕа. Барыда үлэ, бастада күнахсын, өлүөҥэ биэрэҥ, өкүллүн барахсан. Килбиттик көрбүт, эдэр кыс көрүт, илибин туппут, эр киһи илитэ. Барыны баһылан, бухатырда дьахтар, сир кырсын бысталан, тиэритэ бырахта. Хойуо түүнүтүн хомуйар саҕан, колхуосаҕа күлүн отурдах хорсуннан. Без киһи үлэтин bir дьахтар үлэлир, сылайбыт чинчитин билбин диэн мэлигир. Сылайбыт чинчитин билбин диэн мэлигир. Браво, браво, браво. Дьэ, ырыаны толордо Дмитрий Дмитриевич Тихонов Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Меган Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо. Баяҥҥа доҕуһуоллаата Валериан Георгиевич Емельянов Саха Республикатын культуратын тойгуна. Маннык тирээҥҥэ бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Андреев Александр Михайлович Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо. Күндү республикабыт олохтоохторо билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт уонна дьэ сиһилии кэпсэтиэхпит. Чохоон Ютубка оҕо бастакы сахалыы канала. Манна остуоруйалар, оонньуулар, саха тылынан араас туһалаах биэриилэр тахсаллар. YouTube каналыгар киирэн суруйан көрдүөххүт оннугар бу QR коду хаартыскаҕа түһэрэр курдук төлөпүөҥҥүтүн чугаһатыҥ. Оччоҕуна тута чохооҥҥо киириэх. Суруйтарыҥ, күннэтэ киирэн саҥа биэриилэри көтүппэккэ көрүҥ. Чохоону булар олус судургу. Виктор Асадин олох хамсатан эрэр. сардаҥатыгар сууланан, үөрэ-көтө уһуктуоҕуҥ. Айыыһыттарбыт арыал. Үлэ киһитигэр сөптөөх хамнас төлөнүүтүгэр итиэннэ бу хайысхаҕа ыытыллар үлэ тула кэпсэтиэхпит. Улуу Кыайыы 75 сылыгар 75 ырыа диэн Концерт. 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 Онон буллаҕына дьэ күндү көрөөччүлэр, марын эппитим курдук биһиэхэ бэрт интэриэһинэй ыалдьыттар кэлэн олороллор. Дьэ, Дмитрий Дмитриевич бу бырайыагын туһунан баһаалыста биһиги көрөөччүлэрбитигэр билииннэрэ. Ити бырайыа биһиги толкуйдааппыт өр буолла. Ол гынан баран балаҕан ыйын киирэммит культура министерствотыгар уонна норуот айымньытын дьиэтигэр киирэммит программабытын билиһиннэрбиппитигэр биһирээбиттэрэ. Онно манна программанан эһиги нэһилиэнньэ ортотугар сылдьыахтааххыт диэн көҥүл биэрбиттэрэ. Биһиги ити программатан ала үүнэр көлүөнэ эдэр оҕолорго уонна бэйэбит саастыылаах сэрии оҕолоругар ветераннарга аналлаах программа. Онон биһи консерватория дьоннорун ыҥырабыт, оскуолаларга сылдьабыт. Ити бастакы этаппыт биһиэнэ бу бу Элиэнэ эбэ арҕаа эҥэригэр буолла. Балаҕан 121 күнүгэр саҕаламмыта. Уонна бу ахсынньы 22 күнүгэр түмүктээтибит. Нам улугар сырыттыбыт. Барыта 22 концерт буолла, 75-тэн. Онтон Нам улууһугар биһи үчүгэйдик сырыттыбыт, сэттэ нэһилиэгэр сырыттыбыт, аҕыс нэһилиэктэн биир нэһилиэккэ Модукка убаастанар биричиинэн кыайдыбатыбыт. Ол гынан баран сүрдээх намнар үчүгэйдик көрүстүлэр. Бары боппуруостун быһаардылар, транспорт боппуруһун. Үһүөн сылдьаҕытта. Үһүөн инжебит. Транспорт боппуруһугар тибин махтаныахпын наада нэһилиэк баһылыктарыгар, кинилэр күччүмэҕэдэригэр хаттар баалларын үрдүнэн таксигын буолан биһитини парабааллаппатылар, ишэ баата көрөсүлэр. Онон намнарга биһи бу бөлөхпүт аатыттан махталбытын тиэрдиэх баҕарабыт. Оттон иккис этаппит буоллаҕына дьэ бу 95 күнүттэн Илин эҥэр нэһилиэктэрэр оройуоннара сылдьыахтаахпыт. Онно буоллаҕына дьэ 95 күнүттэн биһиги Герой Попов төрөөбүт дэриэбинэтиттэн Сыыматтан саҕалыыбыт. Уонна дьэ специально маршрут быһыытынан сылдьыахтаахпыт. Туох муус устар уонун дики сүрбэтин дики түмүктүөхтээхпит. Ордук аны маннык маршрут уонна концерт былаанын билиһиннэриэхпин баҕарабын. Мэҥэҕэ холобур 14 нэһилиэккэ сылдьыахтаахпыт. Онно сүүрбэ концерт туруоруллуохтаах. Ити эппитим курдук оскуолаларга уонна нэһилиэнньэ диэн эптэ. Дьинник тугунан Дмитрий Дмитриевич, итиннэ бириэмэ халлаах билиһиннэриэхпит. Билигин буллааны мин Александр Михайловичтыын кэпсэтиэм этэ. Дьэ бу бөлөххө эн мин билэрбинэн дьэ хоһоон ааҕаҕын тойук туойаҕын дии. Туойабын. Дьэ истэбит. Туран. Күннүк Уурастыырап Күндү Кыайыы күнэ диэн 1945 сыллаахха ыам ыйын тоҕус күнүгэр суруйбут хоһоонугар тойук. Ханныттан көлөн саалан көлөмөрдөн таҕыста күндү кыайы көнөм Олониана долгуннарын уматта ойодьарга оһуордарын оонньотто күндү кыайы күнэ Саха күн кыламанын кымната сыгы сыргы. Сааскы тылын бигэттэ Дьоллоох ырыа хоһоонугар Холбосто толон Торҕоньурун тупсарда күндэ кыайыы күнэ истиҥ таптал имэҥинэн имнэннэ ийэ дойдум эриэккэһин элбэттэ күндэ кыайы күнэ Олус үчүгэй. Олус үчүгэй тойугу иһиттибит. Чэрэ, онна кэпсэтиибитин салгыы... Баяниспытын кытары кэпсэтиэххэ баарыта. Аха, төһө чөйдүк хырыыгы таҕаланна. Он биһи Дмитрий Дмитриевич эппитин курдук бииргэ үлэлээбиппит ыраатта. Мин тугу этиэхпин баҕарабын, мин аҕам бэйэтэ сэрии, улахан сэрии кыттыылааҕа. Кини Украинскай фроҥҥа сэриилэһэн Сталинградка Крымы босхолоспута, онно бааһырбыта. Оттон, конечно, суох буолбута ыраатта гынан баран, былыр биһи аҕаларбыт, убайдарбыт мин хаста таайым эмиэ сэриигэ сылдьыбыттара Кирсан Яковлевич Колпашников диэн ол эмиэ Берлиҥҥэ тиийэ артиллерия артиллерийскай туун орудиетын кытта онно Берлиҥҥэ тиийэн түмүктээбитэ сэриини. Үһүөн олох айар эйгэлээх дьон эбиккит. Хадыр манна олороммун эрэ киһи эрэ истэ олоруох, киһи эрэ сэҥээриэх курдук. Аха, бэҕит бай айар эйгэҕэ сыһыаннаах буоллаххыт да? Ото культура үлэ Тый олох наһаа үчүгэй барата уурбут туппу курдук үһүөн сылдьаргытыгар. Көлдөрүннэр норуот махтала тыһытар. Итини это бартын биһиги оператордарбыт оттон устан көрдөрөллөр. Аха. Дмитрий Дмитриевич, аха. Ити биһиги концертбыт түөрт түһүмэхтэн турар. Басыы түһүмэҕэ буоллаҕына туох диэн Улуу Кыайыы саҕаланыыта диэн. Начало священной войны диэн. Иккис түһүмэх буоллаҕына фроҥҥа сэрии уотун ортотугар тыылга барыта кыайыы туһугар диэн. Үһүс түһүмэх буоллаҕына Улуу Кыайыы өрөгөйө диэн. Триумф Великой Победы. Төрдүс түһүмэх буоллаҕына тыыннаахтар умнубат сыллары эйэ дьол иһин диэн. Ити түөрт теманы биһиги хайыннарар концерттаахпыт эбит. Бу иһин бириэмэ кылгыһынан сибээсинэн быһыта тардан ыллаатыбыт. Александр Михайлович ити холобур раздел туспа. Бу буоллаҕына өкүлүүн диэн буоллаҕына тыылга биһи дьомо хайдылаабытын ордук дьахталлар тыыл оҕолоро хайдылаабыттары элли суруйбут хоһоонун ити ыллаатыбыт. Ордук дальше ити маршруппут ити илин эҥэргэ таххар диэтибит. Ити бу уратылаах оҕус тоҕо улуус центрыгар биһи былааннаабыппыт. Онно буолла улуус центрын ити сылдьар улуустарбытын ааптардарыттан биһиги программабыт тутуллар. Ол иһин биһиги улуус центрга сылдьар былааннаах этибит. Ити курдук дьэ холобур Аммаҕа Сатаҕайга уонна улуус киинигэр икки концерт, Томпоҕо Кириэс Хадьаайыга икки концерт, Мэҥэ Алдаҥҥа биир концерт, Тааттаҕа улуус киинигэр икки концерт, Чурапчыга улуус киинигэр икки концерт, Уус Алдаҥҥа Улуус киинигэр икки концерт, Хаҥаласка улуус киинигэр икки концерт, Горнайга улуус киинигэр икки концерт, Дьокуускайга тэрилтэлэргэ алта концерт, онтон түмүктүүр концерттэрбит буоллаҕына Нам селотугар муус устар түөрт күнүгэр сэттэн үһүс концертбит буолуохтаах. Оттон Хаҥаласка. Аха, ыалдьыттаах күтүгэр махтанабыт. Бириэмэбит олохтоох күндү көрөөччүлэр биһиги билигин кылгас хасын көрсүөхпүт. Хасын өрөбүл.